My tori people, I don carry ogbonge gist come for una. Hey, wahala no dey finish o. Reactions don dey online o, as Mr. Ibu adopted daughter, wey we all know as Jasmine, transform homeless man o. Na im people, netizens now come dey slam Jasmine o for always chasing clout o with old men o. Say why im dey always follow old men, im dey always like to dey chase clout o with old old men o. Na im people come dey talk say she don go find another old man after Mr. Ibu don pass. Hey, wahala no dey finish. My people, online just dey hot o, as they just dey give Mr. Ibu adopted daughter Jasmine gbas gbos o online. I know say una no like miss out for this one because this one e funny o, and e also hot. I just wan go on a short break o, make una no get, make una relax. But I dey come back o, come yarn una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back o. So as I tell una, this story wey I get for una, e hot. Na wetin dey shake online as I dey talk now like this so, eh? Reactions don come train Mr. Ibu adopted daughter o, as im post video when im dey dance with one old man. Na im people come dey yarn talk say, eh, im don dey follow old man again to chase clout. Jasmine don post videos of herself o, helping an elderly man o, who needed help o, and changing his life on social media. The homeless man o admitted in one video say Jasmine o don dey help am o since then. Jasmine, moved by the man's story, come check am o inside hotel o, so he could freshen up o and take him to shopping after he don tell am im whole story. The video don come spark series of reactions on social media, with many come dey accuse her of always chasing clout o with old men. Social media now don come dey buzz o with the touching narrative as Mr. Ibu adopted daughter come show her charitable effort o to assist an elderly man o wey don reflect im life problem to her o. Na im come help am o with the circumstances o wey the man actually dey. The man o, who have been without shelter, share for one emotional video as he come dey yarn o say he don tey, he don dey several months now since wey he get the opportunity to bath properly. Say for several months now, say he no fit remember the last time he bath well. This one just dey come to light o after Jasmine o, for im act of kindness o, arrange for im accommodation o for hotel o to allow am to bath well, come later accompanying am o on a shopping trip to update im attire, to buy am better cloth o. Hey, for this follow-up video, Jasmine come showcase the man remarkable transformation o, before, how the man be dey before and how im dey now after im don change the man well, which also come feature for one lively dance wey the both of them o come dey dance. And they come engage o in the viral established TikTok challenge o, bringing further attention o to this incredible journey. Wahala come dey o. After the help o, the interaction o between Mr. Ibu adopted daughter Jasmine and the man o has, however, elicited a wide array of response o from netizens. Some come dey yarn o, the response im come dey get from netizens. So after this help o wey e don help this man o, e no nice at all. Some come dey talk say e like to dey follow old man too much. Some come dey say, "You don get another Mr. Ibu abeg, abi you like old men too much?" This one wetin one netizen so come out come dey yarn am o. Na wetin we suppose do? This girl actually helped a man, a man wey come out dey cry out to the public o for help, wey no even get shelter o above im head, wey even talk say e no even fit remember the last time o, the last time im baff well, better baff. Na im Jasmine come take am upon himself o to change this man, make sure say im baff well, book hotel for this man so im go baff better baff o. Even carry this man go shopping so im go dress this man well like this o. Na im netizens come out to come dey fire this girl. Dey tell am to say im don go find another Mr. Ibu because Mr. Ibu no dey, na im wan go find another old man. Say im like old men o too much. Some come dey say husband don show o. Say I think dey call you honey. Anyways, nice one there. Say the girl try, but this one wey the man dey call am honey, this one they don dey speculate another thing o. Some come dey say another daddy figure, first daddy figure has been buried o. Say now im wan come get another daddy figure. Some were saying, hope say no be another zaddy be this o. I'm just asking, my people. Una know where all this kind of comment dey come from, because una know Mr. Ibu wife be don come out to come the public come dey yarn. Talk say Jasmine o be dey get something to do with Mr. Ibu. Say Jasmine no be the daughter of Mr. Ibu. Say even though say na the adopted daughter of Mr. Ibu. Say but dem dey run package, my people. And this kind of rumors or this kind of speculation don come online as people come dey talk say so Mr. Ibu don go now, he wan go find another one. Say he like old man too much. Say he don find another zaddy. That's why dem come out dey talk say Mr. Ibu be im zaddy before. Before dem go dey do this, you know, father and daughter stuff. Say na lie. Say dem get something to dey do with each other. So why some come dey compliment her for wetin she actually do to the old man o, of how he take help the old man. Some come dey yarn o with their bad mouth o, come dey talk say he don see another client o. Come dey say you took him to heaven on earth, Jasmine. Thank you for all you do. Why some say wonderful news o. Say God go replenish am, go bless am o for offering support to this man. Wetin this man don dey ask for? Many people dey give this man ear. Many people don see am, but e no fit help am. But this girl actually bring out im mind to help am. Na im una come dey speculate o, say he don see another zaddy o, say he don see another sugar daddy, all this kind of thing. Dey give am bad mouth anyhow, dey bash, but dey give am jab online. My people, e no nice at all. E no nice. Na people come with some, dem come dey talk o, say e no nice o. Say she try, instead wey dem compliment her. Na for them to go dey speculate say she don see another zaddy, or she don see man or another sugar daddy or another client or something like that. E no nice at all. This kind of thing na wetin dey make people dey discourage people from doing the right thing. She actually did the right thing by helping that man. She actually do am because that man at that moment, he really needed that help. You know wetin e mean for person not to baff for several months, and you just see say God just send person wey go just help you. Do you know how grateful that person will be? You know the kind blessing wey Jasmine dey collect like this if that man go pray for am? So my people, before una go talk, una gats dey reason some things o. Sometimes I just dey wonder o, how some netizens dey actually think o, before dem go come out to come dey write this kind of comment wey dem dey write under. Whether she dey look for another zaddy or she no dey look for another zaddy, she just show you what she did. Instead compliment her, she transform this man's life. Na wetin, na zaddy wey una suppose to dey think. Instead, you compliment her, tell her thank you. Say she did well. She, all this na wetin go encourage her to do more for more people. When una go do una own, e just be like say you now, if those people wey dey comment all this kind of thing, if you go help another person, person talk say you help am for another thing instead of the main thing wey you suppose you help am for, how you go feel? So na all this kind of thing wey if una dey talk about person, una dey also dey think how that person go feel or all this kind of thing. So wetin dem come out come do, e no nice. Wetin Jasmine do actually dey right o. E right well well, and we will encourage her more to dey do more for people. She really help this man. So na encouragement wey she actually need and compliment, not otherwise. So my people, na wetin dey hot on social media as I dey yarn like this so, na the gist o wey I say make I carry come for una be this o. How una take see am? If una get anything to talk concerning this matter, go straight to the comment section, drop am there. I go like hear wetin una gats talk concerning this matter. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now, bye.